Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Leti. Manipod ijay probinsya ti Abra. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Leti lakuman ti awag mo kanyak. Diakon imbaga ti eksakto nga address ko dito'y Abra. Tati importante ket ti ramen daytoy inak isalaysay. Simple laeng ti pakasaritaak. Ngem mamati ak unay, apakaadawan daytoy itinabalitukan nga adal. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Leti. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ne, apay ngay. Nagbasitan dahi ti prutas nga da dito'y lamisaan, Leti. Asino man ang tinangan? Ha? Alamanang, saan mat anak sayan day takat? Anya asaan anak sayan? Kat ne, madlaw nga da nangan. Asino man ang tinangan? Manang, saan anak sayan day ta? Ngam no bilang man tanak sayan, di nasayaat. Ngam ti masayang laang amalungsot, saan ka di? Sa bagay mo't kit di, ah? Sayang laang tinaigatang, no malungsot kit din. Katwan ngamin, Manang Marina. Sika Manang, amang ano kayat mo timangan iti prutas? Nasayaat day taparakan ka? Ay, kat kayat ko, ah? Ag sakit laang ti masapul adamagan iti kasta. O sige nga rod Manang, mabit laang taugasak ti prutas sa kayat mo akanan. O sige, darasem, tamabisina kon. Kayat kon timangan. Kumaro ti kasasad ni manang mo Amangan anyan tukit din taramidan na. Iso nga rod nga aywanak anaimbag ni Manang ko. Tapno saan to ang makaaramid iti pakapasakitan na. Wenno, anyaman, apakaisagmakan na. Leti, kasano tamatan? Anya ti kayat mo asawan, Fidel? Kayat ko kumamatan na buklan tan ti bukod ta a pamilya. Ha? Makatawon matan nga da relasyon ta. Kayat ko kumamang rugi tamatan. Fidel, imbagak matan kan kaidi. Saan aya? Saan ko amabali na baybayan ni Manang? Da kami laangan nga agkabsat ti agbibiyag. Awanan dagidi dadakkel mi. Kan may sa, dakkel ti utang ko ana imbag anakam kan kuana. Tano saan aga po iti kabsat ko? Diyak nakaadal. Diyak makastrak iti napinta sa trabaho. Leti. Kunak man no maawatam ti sitwasyon ko, Fidel. Kasta timbagam, sakbay nga inaklon ka. Saan ka di? Nga maginggat ka anong agorayak. Mabalin mo matlat nga aywanan ti kabsat mo, nga uray na agasawatan, saan ka di? Agkalay sa ata kuman. Pangaasim ko ma. Ikanak pa iti umdas a panawan ko amang panunot iti singasing mo. Ulitat, Jack mabalin abaybayan ni Manang Marina. Kapilitan asikat ag sakripisyo para ka ni Marina amanang mo. Tadwa kayo matlang agkabsat, Leti. Auntie. Anyan agasat ni Marina. Tanatawid na ti sakit day di inayo. Anyat ko na ti espesyalista aya. Ada kanupay namnaman ni Manang. Ada pa'y namnaman na nga agimbag, auntie. Ta saan pa'y matlaan na karo ti schizophrenia sakit na, anatawid na iti day dinanang. Anyat gapuan ang ti kasta sakit aya. Hereditary kano day ta, auntie. Kat iti kanito ang matrigger. Kumaro. No, adadag iti depression ti may sa tao. No, mapasakitan iti husto. Posible ang matrigger ti kasta sakit na. Ay, isungarod at napasama ka ni Manang mo. Saan ka di anakaro ti pan nakapasakit na, idinaduktalan na agulid gayam, di ka ayan-ayat na. Ay, huwan nga rod, auntie. Dayta tirog iti panagbaliw ti jar ni Manang Marina. Manipod idi, adan dagiti nakaskas daaw abanag amadlaw ken kuana. Masansan pa yan nga agpampanunot iti naunag. Pagamuan, tagis isim latan.
Wano saan agsangsangit. Nakakaasim ti kabsat mo. Ngam saan ko abaybay ang tikabsat ko, auntie. Aywa anak ni Manang Marina. Diyak baybay an Apulos. Manang, apay nagsasaibag ka. Manang, huston ha. Di ka nagsangit. Noon yaman ti bagsangsangitam. Lipaton mon. Saan ko maakasta? Ni Rod. Ayan ni Rod. Sino arod, Manang? Tinobyok. Di mo am mo ni Rod? Manang pangaasim. Saan apudno ni Rod? Anya ti ibagbaga masaan apudno ni Rod, ha? Manang agkalma ka ko ma. Saan ka nga agungat? Pangaasim. Saan ka nga agungat? Huston. Di ka nagsangit. Husto ko man, Manang. Pangaasim. Pudno ni Rod. Kaayan-ayat ko ni Rod. Di mo ibagbaga kanya kasaan apudno ni Rod. Tagpaiso ni Rod. Agpaiso ti kaayan-ayat ko. Husto, Manang. Pangaasim. Di ka nagsangit. Husto ko man. Kumaro ti kasasaad ni manang mo Insan Leti. Wan nga rod, Insan Ruel. Ngamjak mapukawan itinamnama. Alo kuyak latang agpa-therapy. Kaya't ko nga agimbag ni manang ko. Tirigat na, no kasta nga awisa mo nga therapy, makiapa. Ibaga na nga awan sakit na. Ay, nagrigat ti sasaada minsan. Saan, Insan? Saan anarigat ti sasaada? Anya ti kahit mga asawan, insan? Sa anak amarigatan iter aramida, Insan Ruel. Kabsat ko ni Manang Marina. Dakkel ti utang ko anay bag anakam kan kuana. Iso nga uray pa'y siguro tong palbiyag nga aywanak ni Manang ko sa anak amarigatan. Insan. Saan akinayat ni Manang ti kasasaad na ita? Maabaklaan ti panunot na. Gapo iti nakaro apan nakapasakit na. Idi ginuliban ti nobyo na. Kat sa anak kasumuko. Sa anak amapukawan itinamnama. Mamati ak nga agimbag ni Manang Marina. Pasensya ka kuman, Fidel, ha? Itantanta pa'y lakumati saritaan ta ita. Saan ngamin ang makaumay di mang bantay ka ni Manang Marina? Anya? Ngam Leti, nabayagan din na udi pa nagkuyog ta nagpasyar. No Jack Mariro, nasuro ka na makabulan tinapalabas. Pasensyakan. Awan ngamin kadwa ni Manang. Naimbag nga ron ta na iran na nga awan trabahok ita. Tano saan, sigurado nga aglangan nakmanan. Pangaasim, Fidel. Saan ka kumaagumura? Kastoy laangan. Dito'y talaangan balay. Taglutok iti special apangal daw para kan ka. Ha? Ilutok ti paboritom. Aglunch ka dito'y balay. Uray aging ka iti dinner no iso ti kayat mo. Sige nga Rod. Kastalangan. Agyaman nak ha? Agyaman nak ta maawatan nak. Di ka agdanag. Kas iti inkarik. Talaga nga espesyal ti ilutok para kan ka. O Margie, sumura ka kon iti trabaho ka? Di mo baybayan ni Manang ko. Wan Manang Leti. Siya kon ti makaamo kini Manang Marina. No adarum so aparikot. Awagan nakadagos. Wan Manang. Di agas ni Manang ko. Adda iti sigod nga ayan na. Kan amo mo tanon niya nga oras ti panagtumar na. Saan aya? Wan Manang Leti. Oh, apay nga gisam ka. Makaisa maklangamin kan ka Manang Leti. Ay na, talaga analaos ti panangipatig mo kini Manang Marina. Talaga, Margie. Ipatpatag ko unay ti kabsat ko. Nga uray ibagbaga ti dadduma. Amapukpukawan ti limbong ti panunot na. Ni, saan ngagpaiso day ta Manang Leti? Addala pagdaldalanan ni Manang Marina. Naira na laang nga iso tinakaptan itinay dumduma a sakit. Ngam saan nga agmauyong ni Manang mo. Kastamat ti kanayon nga ibagak kadagiti managdillaw. Adda dagiti makaawat. Ngam, ad-ado dagiti nalaing amang husga. Manang Leti. Ngam, uray anya pa'y ti bagbagada. Awan ti bibiyang ko.
Basta ipatpatag ko ti kapsat ko. Nalabas ti panang ipatag ko kani Manang Marina. Para kada kayo nga agkabsat dagitoy a prutas Leti. Nagruna ka ni manang mo. Amok ang makatulong dayta iti salon at na. Agyamanak, auntie. Ne. Nakaisem ni Marina. Ngam adayo ti nakaiturungan ti imatang na. Siguradong agay-ay-ayam man ti imahinasyon na, auntie. Siguradong adamanan ni Manang ko iti lubong nga isulaan ti makaam mo. Leti. Amoyo, auntie. Agay mo nakiti asino man ang makadkadwa ni Manang iti bukod na alubong. Anya? Oh. Apay nga rod, akala at anagliday ka, kaanakaan. Kas iti nakon, auntie. Agay mo nakiti asino man akadkadwa ni Manang iti bukod na alubong. Ngamin, naidumdum at iragsak ni Manang Marina. Tunggal adda iti bukod na alubong. Saan akas na ti karagsak na? No da kami ti agsarsarita. Leti. Siya, ar-aramida ti amin para ka ni Manang Marina. Nga marik nakasan na ma-apresyar dagitang ar-aramida. Auntie. Ngam no kastang adda iti bukod na alubong. Nakaragragsak. Awan umasping iti kinaragsak na. Isungagi mo nakiti bukod na alubong. Abo nga laang ti imahinasyon na. Gapo iti sakit na. Sa dino ti papananta, Leti. Apay a pinagrobwat nak. Manang, sarong karanta ti espesyalista amang tamtamin kan ka, ha? Espesyalista? Apay ti espesyalista? Masapul ngamin ang mapantakan kwa na, Manang. Tapno mataming na ka. Apay ko mga agpatamingak kan kwa na. Masakit ak aya? Manang, saan ka masakit? Nga masapul nga agpakita ka iti espesyalista. Ay saan? Anya ko maaga po nga agpakita ak iti espesyalista? Kat sa anak mo't masakit? Sikala ang nga agpakita iti espesyalista. Tasikan sa ti adda sakit na, Leti. Sana siya naawata. Anya ti planom itan kaanakan. Ibagam, tanakasagana kami amang tulong kan ka kakabagyan niyo. Kumaro ti kasasaad ni Manang. No saan ang maipan iti syudad, auntie. Kasta ti ko na di espesyalista diti probinsya tayo. Naskan ang maipan iti syudad ni Manang. Ta ijay ama therapy. Kompleto ka nung amin ti gamit ta ijay. Kasano nga rod ama ipantayo iti syudad? Masapon nga alukuyak, auntie. Kan, sana bali. Tatulungan nakmat jemang tamtamin kan kwa na. Tapno maipan milaan iti syudad. Umdas mat siguro ti urnong ko para iti panag-therapy ni Manang iti syudad. Adda dagiti sanikwami iti dayti inayo. Kasaritak ti duapay akakabsat mi, tamabalin mi nga ilako dagichay. Tapno ada aramaten nyo ka ni Marina. Ay, agyaman ak, auntie. Agyaman ak taman nakaawat kayo unay. Agkakabagyan tayo. Agtitinulong tayo. Awanen dagiti dadakkelyo. Da kami nga rod ti rumbeng amangan dingay kada kayo. Kasano kabayag ti panagnaadyo di syudad? Diyak maibaga, Fidel. Depende dahi tayo ti panag-therapy ni Manang Marina. Fidel, para iti kapsat ko dahi ito nga aramidak. Saan ko amabalin abaybay ang ti kapsat ko? Amok. Kat mawatak na ita. Agyamanak no kasta. Agyamanak, Fidel. Iso na lang tanabayag mo nga agor orayak, Leti. Anya ti kayat mo asawan? Namin anon ang naibagak kang ka. Akayat ko matan ti mangbukol iti bukod ko a pamilya. Saan ka di? Fidel. Sikatikayan ayat ko. Isong awisin kan nagkalay sata. Ngam namin ano na pinagkudkudan nak. Napanogak matan. Fidel,
Anya ka din na itang ibagbagam. Apaya kasta mo ti sasawam. Maawatak nga ipatpatag mo ni manang mo. Kat Jack kaya ti makiinagaw ita atensyon kan kuana. Isasapay la ko mata maawatam ti desisyon ko, Leti. Fidel, Makiwin na suwasakon kan ka. Tapno maipamaysam ta atensyon mo kan ni manang Marina. Lading itak, Leti. Pakawanan na kuma. Iti panawen na kasapulak unay ti mangandingay kanyak, gapo iti pagdaldalanan ti kabsat ko. Isumet ti pannakiwin na swas kanyak ti kaayan-ayat ko, Mr. Lonely. Kas lamabriat ti barukong ko iti daydi akan ito. Ngam nagkarkararagak, tapno tarabayan nak ti Diyos, kat agbalinak anatibker. Banag asaan met ana ipaidam kanyak. Nadanon ti 8 a sesyon ti therapy ni Manang Marina, kat ita, nasaya at meten ti kasasad na. Awan meten ti panggap ko a makirelasyon pahe, tatalaga akayat ko nga ipamaysa, ken masiguro anatalgadan ti kasasaad ti kabsat ko. Daytoy ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Leti. Pagayam a Leti, umuna iti amin, agyaman kami iti panagsalaysay mo. Mamatiak iti nakunam, anasakit ti naramid ti kaayan-ayat mo. Gapo ta inranana paymet iti sitwasyon, akasapulam kumaunay ti pagsadagan. Ngamdayawan ka pagayam ko, tanaidumduma ti kinatibker mo. Babaan matan iti natibker apamatim iti namarswa. Kunam asimple lang ti insalaysay mo. Ngam para kada kami, kat saan? Gapo ta babaan iti salaysay mo, impaneknek mo. Nga itilaksid ti amin, anyaman apan nakapasakit ti dumteng, ti panangipateg iti bukod akabsat wenno kabagyan, kat rumingbaw iti panawen at talaga akasapulan. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Leti, iti probinsya ti Abra. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos ken insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.